Исрафил! Эй, хьавел! Хьо волчохь маса накъост вовшахкхетта? Кхо баьхьа бара. Ӏайран-Паша маса накъост ву? И кхаа стаг ву. Нади, хьа? Со волчохь ши баьхьа стаг вовшахкхетта. Дала боху, Дала боху. Дембек! Хьавай! Хьо мила ву? Лази хӀун боху? Лази хӀун боху, ваха? Хьадавай! Ӏайран-Паша, хьавел, хӀун боху хьажалхо? Думбайунни, агар зе зулелун душманне ухурча, дугӀам буккун яла яржи жунгу бен тӀиссар. Аьркинну бухурча. ТӀебахаш бакъ бала боху. Балана дог дайша, тхо схьадеана дара. Яра бала шуна тӀебеанчул тӀаьхьа тхуна тӀекхочуш бохуш тхо ерш. Шайн эскар а дан, шайн нах а бан, шаьш нахаца тӀедӀадогӀуш бара ерш. Йо, бусурман тарлу, куннал кучаро бацан аьркинни. Бусурман бах. Я, бусурман шаьш. Янбексхан. Чун атанва Лезгистанда, леззис хаяр квез куьмекдиз. Чи душман вирис садди, гьатила чун ихти вахтунда санал хьанак алзади. Ер накъост шаьш лезгинаш до, шаьш шуна гӀунден да, шун муха иш до, вай боккха бала ма тӀебахаш бен. Балан дуьхьара вай цхьаьна болх беш до. Шаьш кийча до, шуна гӀо да. Ӏайран-Паша, баркалла алха. Баркалла алха кез Янбека. Баркалла. Баркалла. Абдулла.